Thank you, Jesus. Yeah. Dumelang ka lebitso la Jesu Kristo Nazareta. Ha o nkwa type if I'm audible. Yeah. Oh, peace morena, peace. Haradi pego, taga. Vale ka kgogo, eu tamantsianya. Oh, peace morena, peace. Haradi pego, taga. Vale ka kgogo, eu tamantsianya. Oh, peace Jehovah, peace morena. Jwale ka kgogo, eu tamantsianyana. Peace morena, hara diphego tsa gago. Jwale ka kgogo, euta mantsianyana yona. Ke re mphihle Jehova, dira di tsogile matla. Thank you Jesus, dira di tsogile matla morena. Thank you Lord. Oh, peace morena, peace. Hara diphego tša gago. Jwale ka kgogo, euta mantsianyana. Ore mopedi o gore morena nkute ka fase ka diphego tša gago. Jwale ka kgogo e uta mantsianyana yona. Ka mokana ga nna re a e tseba kgogo, gore kgogo ge e bona kotsi e bula diphego ya re ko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 , ya bula diphego. Mantsianyana a tsena ge e bona sepekwa, gore pekwa e atla ya no bona moriti fela e re kokokokokokokoko. E bula diphego gore mantsianyana a kgone go tsena, a kgone go ba protected. Mopedi o re morena mphihle morena ka hara ga diphego tša gago. Jwale ka kgogo morena, dira di tsogile matla. He baratiwa, dira di tsogile matla. Batho ba re tsogetše matla, ba gona batho ba tshwenyegang ka katlego ya gago, ba gona batho ba tshwenyegang ka tšwelepelo ya bana ba gago, ba gona batho ba tshwenyegang ka tšwelepele ya dithuto tša gago, ba gona batho ba tshwenyegang ka tšwelepele ya mmereko wa gago mo o berekago teng. Ha o tšwela pele batho ba tshwenyega, ba bangwe ba nyaka le go goela dingakeng gore ba go destroye, gore ba go disturbe. Oh, rapela thapelo o re morena mphihle ka gare ga diphego tša gago. Thank you Lord. Oh, phihle morena, phihle hara diphego tša gago. Jwale ka kgogo, jwale ka kgogo e uta mantsianyana. Phihle Jehova, phihle hara diphego tša gago.
jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle morena phihle hara diphego tša gago jwale ka kgogo ke re jwale ka kgogo e uta mantsweanyana o ka rapela bošego jwa lekgono wa re morena nkute dira di tsogile maatla morena ba gona batho ba ba tshwenyegago ba bangwe ba nyaka go mpona ke thabi ba bangwe ba nyaka go bona lenyalo la gago le le gabotse ba bangwe e bile ba go ela dingakeng gore ba destroy peace in your family go nyaka go rapele thapelo re morena nkute Satan a ska ba mpona nkute morena baloi ba ska ba mpona nkuta bana baka uta family ya ka morena uta lenyalo laka Satan a ska ba le bona hide me oh God ke thabela go wena go bane leina la gago Jehova ke sebo se se thata iri Bible iri muluki o thabela go lona apologa. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are safe. Ari kuteng tsene ka fase ga diphego jwale ka kgogo ge pula ena e ka ba pula ya sefako o tla bona kgogo wa tseba e bula diphego matšeanyana a tsena jwale ka kgogo e uta matšeanyana phihle morena hara diphego tša gago jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle morena phihle hara diphego tša gago jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle Jehova phihle hara diphego tša gago dira di tsogile maatla morena dira di tsogile maatla phihle morena phihle hara diphego tša gago jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle morena phihle hara diphego tša gago jwale ka kgogo ke re jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle Jehova phihle thank you Lord Bakashitarabakasetalama hide me oh God phihle morena phihle Jehova dira di tsogile maatla morena dira di tsogile maatla Jehova phihle morena jwale ka kgogo e uta mantsweanyana phihle morena phihle
is the prayer of my heart tonight. It is the prayer of my heart tonight that may the Lord protect you. May the Lord fight your battles. May the Lord, those who are planning to destroy you, may they scatter in the name of Jesus. May their plans scatter in the name of Jesus. Those who want to put your name down, in the name of Jesus, may they scatter right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, Satanuna le maka. Satanuna le maka. We are more than the conquerors. We shall overcome this battle. We shall overcome. There are people who are destroying the gospel of Jesus. Hey, evangeli yona ina le matla go titwela yona ka bo yona ina le matla go itwela. This gospel itself, it will fight for itself. Rena le matla go defenda yona ka bo yona ina le matla ntena evangeli ena ina le matla a go titwela le ga o ka pholoso e ka go busha ke baruti ba 10. Hey, go tlo pholoswa 100 ya batho ba rate modimo go tle go tswe baruti ba 20 gona mo. Praise the name of Jesus. Oh morena, rute morena, ba rata go re destroyer. They want to put us down. May them go down in the name of Jesus. May they fall into their own pit. In the name of Jesus. They won't destroy us. They won't overcome. We are more than the conquerors. Thank you, Jesus. So, thank you for watching. Banabeshung. Mulimo akutwa le shofatsheng. Le saya go robala mulimo ale direka ga botho. Le robaleng ga botse mogang wa mulimo. Ke bile go go fedisha na molaetsa go gore morena mphihle jwale ka kgogo. Morena a rute jwale ka kgogo rena ga re titwele kgogo ke yone lela go mantsuanyana. I never saw lentsuanyana le titwela. Kgogo ke yona e lwa le go ka tswela noga. It will face it ya lwa go fita go kgaoge mo kgaogao. Modimo wa rena le ena wa rulwela. I don't care gore ba reela dingakeng tša mohuta mang. I don't care gore ba reela ba profeta ba mohuta mang. He mara modimo wa rena ena o tla re lwela. Modimo wa rena o tla re lwela. Ke mohlabanedi, ke morena mogale ntweng. May the good Lord bless you. Thank you, family. In the name of Jesus Christ. God bless you. I love you.